Nos a bin Parlamento pa duna eigen Parlamento un update riba e Landsverordening Regeling Consumentenkrediet, ku ta un lei ku a wòrdu aprobá na 2022 i ku ta duna outoridat na e Minister di Ekonomia pa establesé e porsentahe máksimo di interes riba préstamonan. Dus, por ehèmpel, préstamonan ku bo ta fia bo 5000 florin òf si bo ta kumpra manera un wasmashin riba afbetaling òf bo ta bai un pawnshop. Na e momento aki no ta regulá, dus bo tin, ya, bo tin un diskrepansia grandi entre e porsentahenan ku ta wòrdu kobrá na e kliente, dus na nos siudadanonan, i ya, nos sa ku esaki tin konsekuensianan finansiero negativo pa nos hogarnan, i parti di nos maneho ta pa mehorá esaki i ta kere ta nesesario ora pa bin ku un maksimale rente. Ya e lei ta e kaba i den e último lunanan mi a traha ku vários ya ekspertonan huntu ku Banko Sentral, nos mes i dialogá tambe ku e sektor, ku e stakeholdersnan pa pa por yega na establesé e porsentahe ku ta kere ta un porsentahe ku ta prudente pa pa apliká, mehorando asina e posishon di e konsumidor, bahando su gastunan finansiero, pero na mes momento tambe garantisando ku e produktonan ta keda wòrdu ofresí, pasobra ya esei ta keda e, bo pone e riesgo ku ora bo ta bo ta intervení den merkado di un forma muchu drástiko, ku e institutonan ku ta ofresé un sierto produkto por bisa wak e no ta rendabel mas pa mi, pa mi ofresé e produkto aki i stòp. I e konsekuensia ta dor ku tin un demanda serka nos konsumidornan pa e produkto finansiero ku nan por ehèmpel ta bai akudí na e zwarte markt. Loan sharksnan kaminda ku hopi bia tin intimidashon unda ku interesnan ta mas eksesivo ainda i ku no tin kontrol. Dus ta ta un lei mi ta kere hopi importante pa mehorá e posishon di e konsumidor. I awe mi a bin bek parlamento, mi a bin kaba na na algun okashon, pero mirando ku esaki ta un lei un lei importante, un lei ku ta bai tin su impakto, mi ta kere ta bon pa tene e parlamentarionan informá, splika nan kiko nos ta hasiendo i kiko ta e pensamentu di gobièrnu i skucha tambe nan preokupashonnan i wak kon nos por inkorporá esaki den e toma di desishon. Idea ta ku e e lei ta drenta na vigor òf e regeling ta drenta na vigor 1 yanüari 2025 i na e momento aki e intenshon ta pa e porsentahe lo ta na un kèp na 25%. E APR, dus esei ta e efectieve rente, dus e interes incluyendo tur e gastonan cu ta wordo cobra. Ya ta cobra un closing fee, ta cobra un otro tipo di revision fee. Tur esakinan bo ta hinca den un formule pa bo yega e ora na e efectieve rente y esei tin un formule di Banco Central cu bo tin cu aplica. Y ya esei ta manpone e pensamento na e momento aki y ta bay bek un rato pa evalua e ya e posicion di e parlamentarionan, e preguntanan. Pa nos por rond af e proceso aki cu tin ya basta tempo andando. Mi a informa Parlamento over di con ful e proceso a cana, tur e expertonan cu a yuda nos, e discusionnan cu tin cu Banco Central over di e topico aki y tambe cu nos tin tambe como como parti di e ley aki e krediet registratiestelsel, cu ta un sistema unda cu tur e institutonan financiero mester registra y ora un ciudadano kier pidi un prestamo, E ta haya un screening financiero, dus nan sa tur su informacion financiero y nan por bisa e persona aki ta den e capacidad pa paga un prestamo bek. Pa evita, locual nos ta wak awor ta cu hopi biaha ciudadanonan ta fia na diferente instancianan, diferente compania, tambe companianan cu ta bende producto, por ta un computer of un frigidaire of un wasmachine, nan ta hiba, nan ta haci un car loan aki, nan ta haci nan un personal loan y na final di dia Nan no por cumpli cu e compromisonan financiero, gastonan ta aumenta, ta bin collection fees, anto e conan aki ta trece hopi problema den nos hogarnan y e krediet registratiestelsel ta un sistema cu ta bay preveni esey. Dus basicamente cu por ta bo tin e deseo pa presta pero si bo no por paga bek e no ta un solucion pa bo problema. Hopi bia nos ta kere cu no laga nos resolve e problema financiero door di haci e prestamo pero Nos mester realisá ku bia bo no ta resolvé e problema i al kontrario bo ta oumentá e preshon riba bo riba bo finansas personal.